Tšau, barbekassad. Peab tunnistama, et me oleme teinud suure vea. Ja sellest veast ma hakkangi teile kohe rääkima. Mis see viga oli? Kirjeldan probleemi. Me andsime Rasmusele vaba voli tellida maitseaineid ja kastmeid. Ja nüüd siis on juhtunud see, et ühel heal päeval koputas uksele pea 3 tonni maitseaineid, 20 uut sorti ja selle video sisse nad kõik lihtsalt ei mahu ära. No esiteks Angus & Oinki riiul. Siia on tagasi tulnud, muideks tagasi tulija ka üks vanast ajast Black Gold, kes mäletab. Kusjuures see nimi on siin õige, Supercharged SPG. Tegime just steiki sellega, väga meeldiv. Tagasi on teriyaki, tagasi on garlic butter, siis siin on nüüd kebabiga mindi vähe näpu vahelt ära. Selline kebabi maitseaine, Shish Happens ja siis proper mint, kusjuures sellega Priit mõtles väga pulli asja välja. Keefiriga segas ja milline väga sume kaste lambale ja kõigele muule. Et see oli küll pigem nagu hea leid. Siin riiulis on jällegi siis omajagu uut. Tagasi on siis ka see taikaste või tigerkaste või mis iganes selle asja nimi on siis antud ägedalt. Kuid väga oluline moment nüüd. See sai otse kohe põhimõtteliselt, kui me selle video välja lasime selle tomatporgi kohta ja nüüd on ta siis mõlemas suuruses jälle meil olemas, nii et kes tahab ka endale teha sellist tomatporki nagu meie, siis palun väga, nüüd on olemas. Siis see äge ettevõte nagu Fire & Smoke Society. Et tagasi on Sweet Preacher, see siin, ja Pork Perfect on nüüd siis laos. Võt jäi mainimata. Harvest Apple, hullult hea kraam. Siuke tõsiselt õunane barbecue kastme moodi asi, ta ei ole isegi nagu klassikalist barbecue maitset ei ole taustalt väga tunda. Aga hullult põnev asi, soovitan proovida. 3 kastet Fire & Smoke Society'l. See on juba tuttav kraam, see sai kiiresti siis eelmine kord otsa. Lisaks on siis Smoke Cherry ja nende original. See Sweet Preacher, see lihtsalt oli nii hea kraam, see kodus enne siit. Siis on meil müügil olnud mõnda aega The Squeal, Countdowni oma ja nüüd Rasmus on siis leidnud ka nende Kansas City Style barbecue kastme. Et Kansas City Style on magus barbecue kaste. Siis Sun City Barbecue, Ungari mees, minu tuttav ja nüüd siis kogu valik, et see Texas Rab, ma paneks selle joonele Pitmaster X omaga muideks, et see on nii hea. Ja siin on nüüd pull vaadata, mees on teinud eraldi asjad grillimise jaoks ja barbecue jaoks. Barbecue puhul siis on siuke jämedam jahvatus ja grillimise jaoks on peenem jahvatus, et ei hakkaks kõrbema need asjad lihade küljes. Asi, mis muutus vahepeal nii suureks hitiks, et see kadus 2 päevaga, see suur kogus, mis siin oli. Ja nüüd on ta meil jälle olemas. Mis on oluline teada? Garlic jalapeno on tagasi ja mitte ainult. Asi, mis kadus meie jaanipäeva šašlõkiga siit nagu Everyday Rab on päris suures koguses laos. Üks asi, mida me eelmine kord võtsime, väiksed purgid, natukene proovime ja nüüd siis ka juurde soovime, sellepärast et see Zimmer & Doxi ribiraab on tagasi. See muideks on ühes Ameerikas suurimas barbecue poes enim müüdud raab ja suhteliselt ainuke asi, mida see ettevõte teeb ka, mitte siis see pood, vaid see Zimmer & Dox. Ja see on väga populaarne asi.
mul on tunne, et me teeme sellega ühe retsepti ka, siis te saate aru, et meil on seda suurust ja siis sellest veel suuremat suurust praegu laos. Mingil määral on nüüd tagasituleku teinud siis ka Turnpike ja võtsime prooviks mõningaid asju, lisaks saime veel mõned testerid tema uutest asjadest, et seal on asju, mis on head. Ja tema Rich Rib Rub, siis see Ridiculous Chicken Rub ja Prime Churrasco on väga head ja mis kõige olulisem, need asjad on odava hinnaga, eriti kui need on sellises suuruses. Aga miks sellises suuruses midagi osta? Sellepärast, et see on butter and garlic ja see käib kokku selle riiuliga siin ja butter and garlic on meil, me oleme segaseks müünud ennast sellest tänu nendele punastele krevettidele, mis on nime head, kui neile peale panna seda. Ehk siis siin on nüüd suures potskus mõistliku hinnaga. Nüüd on tulnud meile ka barbecoad juurde. Ma ei tea, tunne, et Rasmuse kätte selle asja andmine, et tellime siis, mis tahad, oli vist suur viga, sellepärast, et ma näen iga päev mingid 2-3 alust saabumas, et lugemine läks 10 peal sassi. Kaupa on, selle hambutoriiuli oleme nüüd normaalseks saanud. Me saime veel midagi. Tada! Meil on normaalne riiul siin taga nüüd. Ehk siis me saime normaalselt oma tarvikud ja värgid ära panna. Pluss meil on nüüd suures kogusees igasuguseid puuklotse, suitsuklotse siis. Need suured vannid on tagasi, grilltiimi asjadest on üldse, siin on, kõik see on tagasi ühesõnaga ja väga suures koguses. Kõik on, astuge läbi. Nüüd on ilmad lõpuks soojaks läinud. Nüüd hakkab nagu suve näitama. Seniks aga tulen neljapäeval tagasi, sellepärast, et siis, no mis siin salata enam, lambasaslõki retsept, kusjuures 2 varianti lausa ja me panime need joonele. Miks ja kes võitis, tulen neljapäeval tagasi, saa teada. Tšau!